Te voy a mostrar esta técnica que yo utilizo para sacar el pegamento de las tapas o carcasas, por lo menos hasta comprarme el mini drill como te muestro en este video. Colocamos el destornillador punta plana en esa posición baja para evitar raspar la tapa o carcasa que estemos limpiando. Una vez que se vea el pegamento levantado, enrollamos la punta girando el destornillador y vemos cómo solito el pegamento se va saliendo. Dale me gusta y seguime para más contenido.